hæfileikinn til að flakka tíman á 108 sjónvarstöðum. Ekki sætta þig við minna. Þú getur meira með sjónvarpi Símans. I don't know what cats being squashed sound like. I now have a pretty good idea. It was absolutely terrible. Söngvakeppnin Samvest, undankeppni Samfés, var haldin í félagsheimilinu Dalabúð í Búðardal núna á dögunum. Og ég veit það verður svaka partí. Býð ég öllum og sveitinni, langum heitlinni. Það mun verða veislunni mætti. Ég er rukkun að pannfýt svei mér þá. Þó ég hafi ekki víða farið. Ég er umvalinn hven fólki það get ég svarið. Og minna gera má. Þegar vann ég í sigöldu, meiðna mig völdu. Til þess að stjórna sínum draumum. Hvaðan eruð þið? Akranesi. Og þið heitir? Olga. Ísabella. Jónala. Og hver af ykkur að syngja? Ég. Hvaða lag ertu að syngja? Ég fer ekki neitt. Þetta lag, frumsama lag? Nei. Eftir hvernig lagið? James Morrison. Og frá hvaða skóla komið þið? Brekkubæðaskóla. Brekkubæðaskóla? Já. Haldið þið vinnið þetta? Já! Hvaðan er þú? Ég er Búðardal. Og ertu að keppa fyrir félagsmiðstöðina? Félagsmiðstöðina Hreysið. Ok, og ertu ein að keppa það? Já, ég er ein að syngja, en svo er ég með strák sem spilar á gítar og annan strák sem spilar á píanó. Og hvaða lag ætlið þið að flytja í kvöld? Við ætlum að flytja Heyr mína bæn. Og er þetta svona útsetning frá ykkur? Þetta er bara eiginlega alveg eins og upprunalega lagið, sko. Já, ok, og eru eitthvað stressuð fyrir þessu? Já, ég mjög stressuð. En ég samt spennt í leiðinni. Ég gaman líka að hitta alla hina krakkana frá hinum félagsmiðstöðum. Já, rosalega gaman. Þeir eru sem sagt úr Snæfellsbæ. Já. Og þeir eru að keppa í söngkeppninni. Hver ykkar er að syngja? Ég og þau tvö. Og við erum síðan atri. Já. Tvö atri frá Snæfellsbæ. Hver ykkar er að fara að syngja? Ég er að fara að syngja. Og hvaða lag ætlar að syngja? Ég er að fara að syngja skólaball með Björgunni Halldórssyni, Brimkló. Þetta er með eitthvað tóndæmi? Er ég með tóndæmi? Sá hann á... Já, ég sá hann á skólaballin í gæra. Þetta er þetta, og eru þeir að spila með þeir strákarnir? Já, þeir eru að spila með mér og ég líka að spila. Hvað, á hvað spilir þeir strákarn? Piano. Bassa. Bassi, það er nöðsilt að hafa bassa. Já. Eru, hvaða lag ætlið að taka? Ég ætla að taka Rítal og Bátit frá Emil Sandi með íslenskum texta sem ég samdi fyrir systir mínu. Já, og en þið? Við ætlum að taka leið okkar leið með Fríðdól og MC. Og hann væntalega að þú rappa? Já, hann gerir það. Lagið heitir Leitaðir allstaðar og það er íslenskum texti með undirspilinu laginu frá Bob Airplanes. Textaðir þetta með sjálfan, frumsamin texti. Þetta er gaman því að mikið að þarna krökkuminn er að semja sjálf texta því við erum búin að heyra. Er þetta bara eitthvað sem að, er þetta svona beint frá, hvað segja, beint frá hjartanu? Já, ég er ekki mikið fyrir hjarta, það er beint frá heilanum. Já, við erum konuð þetta með stelpur frá Varmalandi, hvað segir stelpur? Hvað heitið þið? Ingi Björg, Eyrún, Þorgerður. Finnst ykkur ekki gaman líka að koma þetta og hitta alla krakkana á Vesturlandi? Jú, það er mjög gaman. Við Talksmynd of Monsters and Men. Já. Við sjáumst aftur eitt veginn brá. Og býr, þú mín, staðraðu mín. Og ná þeim,
Hvað heitir félagsmiðstöðinni í Hólmavík? Ósan. Ósan. Þið eru, og líst ykkur vel á keppnina, strókar? Já, mjög vel, sko. Semi. Hver heldur að vinna þetta? Við. Jesús Björnsson. Jesús Björnsson. Hvað er svona fyrst ykkur skemmtilegast við að koma og hitta svona krakkana hérna? Bara kynast öðrum krökkum, sko, aðalega. Og bara, veist. Já, einhvern veginn vinni. Kíkja á stelpurnar eitthvað? Já, alltaf að höfla, sko. En þarna, hérna starfið hérna, æskulisstarfið í Dölunum, hvernig er það? Þetta er eiginlega nýtil komið, þannig að við erum svona bara rétt búin að starta þessu, búin að vera henni í eitt ár, tæplega. Og við erum svona, horfa bara til nágrannana og sjá hvað er hægt að gera betur. Og það er stefnan að gera allt mikið betur. Og þetta er eitt risastórt skref í áttina því. Hérna verið held ég ekki verið haldin svona fjölmennsankoma bara nokkuð tíman fyrir unga fólkið. Þetta eru krakkar á aldursbilinu 13-16 ára. Í rauninni erum við að móta starfið eins og er og svona, já, þannig að þetta er eiginlega alveg, við byrjum alveg á grunninum, hefur ekki verið áður. En þetta var gríðarlega flott keppni og krakkarnir stóðu sig allir mjög vel. Já, alveg til fyrirmyndar allir keppendur og glæsilegt að sjá hvað eru margir hæfileikaríkir aðilar hérna á Vesturlandi. Skiptir þetta ekki krakkarnir rosa miklu mála að fá að koma svona sport að koma hingað og hitta alla? Jú, rosa fá að stíga og svið og svona sína hæfileikana sína. Já. Komum sér á framfæri, þetta er rosa flott. Mm-hmm. Mikill spenningur er sá á niðri þegar við vorum að taka viðtölu við aðan, þá var rosa mikill spenningur í þeim. Já, þau eru mest spennt sko að fá að komast í aðalkeppnina og fá að gista í Reykjavík, það er bara aðalsportið. En svona með félagsmiðstöðarstarfi hjá ykkur í Snæfellsbæ, eru þið í samstarfi við Grundarfjörð og Stykkishólm í ykkur? Já, við höfum verið, þú veist, að halda kannski bjóða þeim á böll og ýmislegt þannig, sko. Já, svo þessi krakkar náttúrulega enda svo sama mentalega í margiræðum í Grundarfirði í mentaskóla. Já. Þannig að það er svona, þetta helst alltaf í hendur þessir krakkar svona. Mm-hmm. Já, við höfum alltaf að hittast alltaf á böllum, á sammeðlega böllum. Þannig að þekkjast aðeins, innum við þig. Hvað segið þið, krakkar? Bara guð. Hvaðan eru þið? Hólmavík og Drangsnesi. Bæði? Já. Hvernig líst ykkur á keppnina? Bara ógæslega vel. Mjög vel. Hver er haldið að vinni? Hólmavík! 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 Sem var að rappa? Já. Mjög góður. Jesús Björnsson. Jesús Björnsson, eins og kallar. Það var mjög flott. Finnst ykkur ekki gaman að hitta aðra krakka Vesturlandi hérna? Jú, mjög. Jú, það er það gaman sko. Yeah.
Það tóku 14 atriði þátt í söngvakeppninni frá öllum félagsmiðstöðum á Vesturlandi. Dómnefnd kvöldsins valdi tvö lög sem fara og taka þátt í söngvakeppni Samfés. Í öðru sæti var Freyja Líf Ragnarsdóttir úr félagsmiðstöðinu Eden í Grundarfirði. Hún flutti lagið Von, en lagið er eftir Emily Sandey og gerði Björg Ágústdóttir íslenskan texta við lagið. Sigurvegari kvöldsins var Símon Orri Jóhansson úr félagsmiðstöðinu Arnardal á Akranesi. Hann flutti aríuna La Donne Mobile úr óperunni Rigoletto eftir Verdi. Halla Margrét Jónsdóttir sá undirleik á píanó. Við erum að koma með Sigur Guðmundsson og Borgabyggð, félagsmiðstöðunum þar. Þú kannski útskýrir fyrir mér, hvað segirðu, hvað þetta orðið núna hjá ykkur í Borgabyggð? Við erum bara farin af stað með flott starf. Við erum sérst í Borgabyggð og þá eru tvær félagsmiðstöð þar. Það er Óðall sem er í Borganesi og Gaukurinn sem er á Bifröst. Og það er bara gríðilega flott starf í gangi. Og UMSB sem tók við tómstundamálunum núna um áramótin og erum að byggja allt saman upp og að bara gera flotta hluti. Og þetta er krakkarnir fyrir ykkur stóðu sig mjög vel. Já, rosalega flott atriði og bara öll atriðin hér í kvöld voru bara glæsileg og ótrúlega gaman að sjá hvað eru bara flott atriði frá öllum hérna félagsmiðstöðunum. Ungi krakkar sem eru mjög efnilegir. Algjörlega. Og allir hefðu sómað sig vel í lokkeppninni. Það er alveg en gríðarlega flott atriði sem vann. Þannig að við bara styðjum við baki á þeim þegar við komum í stóru keppnina. Hvernig finnst þessum krökkunum hjá ykkur að fara svona út úr bænum í rútu, er ekki gaman hjá þeim? Það er bara hrikaleg stemning og það sýnir sig, við erum með 70 krakka hérna í kvöld og tvær fullar rútur og mikil stemning og ótrúlegur áhugi fyrir að koma og líka bara veist að hitta aðra krakka að Vesturlandi. Það er svolítið sem hefur hérna, þau eru spennt fyrir. Þið unnuð? Já, við rústum. Bara ánað með hann? Ég er svo ánað með hann, þessi rödd, senda himnum og hann. Bjóstu eitthvað við þessu þegar hann kom fyrst fram? Nei, ég get ekki sagt það, nei. Hann stóð sig samt alveg eins og hetja henni í kvöld. Hann stóð sig frábærlega, ég ennþá mikið að svo. Og reyndar allir krakkarnir frá ykkur? Já, Olga og þau voru líka alveg frábær og hefði átt að komast áfram, að mínu mati. Þannig að þessi samvest dagur í dag eða samvest keppni, hafa krakkarnir ekki alveg bara rosalega gaman að kíkja þengar á? Jú, það er rosalega stemmari, eins og við segjum. Og ég hefði alveg viljað fá fleiri, þau komið bara 50, en góður hópur. Við komum hérna með Agnesi úr Stykkishólmi og félagsmiðstöðinni Exinu. Hvernig fannst þér söngkeppnin? Mér fannst hún rosalega flott. Rosalega gaman að sjá hver margir hæfileikaríkir hérna á Vesturlandi. Og ánægð með krakkana frá ykkur? Já, hún stóð sig mjög vel, mjög vel. Mikið spenningur í þeim? Já. Hvað komið þið mörg úr Stykkishólmi? Við komum með 21 núling. Og það verið mikið fjör á leiðinni? Já, þetta var samt svolítið langt sko. En það er alltaf mikið stuð, mikið sungið og mikið gaman. Hvernig er þetta með hjá ykkur í Stykkishólmi? Er þið mikið samvinni við aðra félagsmiðstöðir á Snæfellsnesinu? Við reynum það. Við reynum að vera í samvinnu og reynum að heimsækja félagsmiðstöðirnar út á í Grundarfirði og Snæfellsnesi allavega einu svona ári kannski.
Þannig að þessi krakkar hittast oft. Já, mætti samt fyrir oftar. Þannig að, já, listið vel á Siguradrið? Mjög vel, það kom mjög óvart og mjög gaman að sjá hvað kom stór rödd úr þessum litla líkama. Já, við erum komin með að hressa krakk á borgarins í, hvað segir krakkar? Fínt. Hvernig fannst ykkur söngkeppnin? Fínt. Hún var góð. Hvað segirðu? Rosalega góð. Hvernig fannst þið strákurinn sem vann? Ég er ekkert það mikið hrifin á óperu að. En þetta var svolítið krútleð? Já, frekar. Það ekki, en þið, var þetta brætt þetta þig líka? Já, ég var alveg fór að gráta. Ertu óperu fan? Nei. Þú fæst gæsa húð? Já, ég fæk gæsa húð. Hvað eru þið? Grundarfirði. Hvernig fannst ykkur keppnin? Góð. Fannst ykkur hann ekki sætur strákurinn sem vann? Mjög. Já. Það var svolítið krútlegt. Já. Já, finnst ykkur ekki gaman að koma þetta og hitta alla krakkana á Vesturlandi? Jú. Jú. Við erum komin með Símon hérna, sigurvegara Samvest til hamingju Símon. Takk fyrir. Bjóstu við þessu? Nei, ég var ekkert svona, alveg búast ekki að gefa við þessu, sko. Það var allt alveg, að trylltist allt þú varst búinn? Á, svona, smá veis. Þetta er gaman? Já, þetta er mjög gaman. Þú ert að fara á Samfjörns, lakkar ekki til að fara að syngja fyrir framan alveg hvað, 3-4.000 manns? Jú, það er stemming. Hvar kveiknaði þessi óperu áhugið þinn? Bara, þú veist, þetta er bara í röddinu og eitthvað, ég bara veit ekki. Byrjaði bara alltaf inn að syngja óperu? Já, bara, var eitthvað að leika mér og síðan, já, bara ok, bara upp á gannið að taka þátt í þessu og hér erum núna. Já, þetta er svona skemmtilegt, ertu læra að sönga eitthvað svona þess? Nei, ég hef aldrei verið að læra að söng, þetta er bara í röddinni. Þetta er bara natural eins og maður segir. Herri, ertu ekki gríðilega sáttur með þetta? Jú, ég bara alveg mjög sáttur með þetta. Herri, en hvernig finnst þér þessi þetta Samvest? Finnst þér gaman að hitta alltaf krakkana öllu Vesturlandi? Jú, þetta er rosalega gaman, sko. Þetta er mjög gaman. Væntanlega áttu eftir að finna þér einhverjum stelpu til að dansa við núna eftir? Kanski. Það verður lítið mál. Æ, ég veit það ekki, sko. Kanski. Sýndist þær alveg tryllast þegar þú kláraðir áðan lagið? Að lokinni keppni var slegið upp í dansleik. Бочка пас, голый, колбасер, бочка пас.